Ուրեմն մենք կարծեմ երկրորդ կամ երրորդ տեսնողներն ենք, խումբն ենք այս ֆիլմը տեսնողներու, առաջինը INALCO-ի ցուցադրուեցաւ, հետո ալ առցանց INALCO-ի աշակերտներուն ցուցադրուեցաւ, եթէ չեմ սխալվիր։ Ամենայն դեպս, «Պարտէզը, որ քեզ ծնաւ» տողը բանաստեղծութենէ մը կու գայ, ո՞ր կտորէն։ Վայրերէն։ Ֆիլմին մասին երկու խօսք կրնա՞ս ըսել, գաղափարը ինչպէս ծնաւ, ինչ դժուարութիւններ եղան, ինչպէս նկարիչը գտնուեցաւ, բեմադրիչը գտնուեցաւ։ Եթէ ուզէք, անկէ առաջ շնորհակալութիւն մը յայտնել Բագինին, Համազգայինին, որ այսպէս առիթը ստեղծեց, որ ֆիլմ տեսնէք եւ ես հանդիպիմ ձեզի։ Ուրեմն մեծ հաճոյք մըն է։ Քիչ պատահող, քիչ պատահող մեր մէջ։ Ուրեմն ֆիլմը Քրիստիան Պաթիկեանի գաղափարն է։ Եւ ան է, որ գտաւ Ժասմինը, որ նոյն ատեն INALCO-ի մէջ աշխատանք մը կը պատրաստէր։ Ուրեմն իրենք երկուքով, իրենց մեղսակցութեամբ զիս իրենց ծոակը դրին։ Ուրեմն եւ ես սովորութիւն ունիմ, երբ որ երիտասարդները բան մը կ'ուզեն ընել, արգելք չհանդիսանալ։ Ոչ միայն քաջալերել, այլ ըսել, որ ընեն, ի վերջոյ, բան մը չեմ կորսնցներ։ Այդ համարձակութիւնը, սիրեցի իրենց համարձակութիւնը։ Եւ մանաւանդ որ իրենք սկսած էին աշխատիլ, հետոյ ընդունեցի, քիչ մը ենթարկուեցայ, պէտք է ենթարկուիլ։ Այո։ Գրիգոր, գիտես, ժամանակին, երբ որ տառ մը գրականութեան համար Մինաս Թորելեանը քեզմէ նկար ուզած է, մերժած ես տալ։ Ուրեմն, այդ ատեն նկարի հետ ուրիշ յարաբերութիւն մը ունէիր, որ տարիներու ընթացքին կը փոխուի կոր։ Այո, տարիներու ընթացքին, դիտէք, նախ պէտք է ընդունինք, որ մեր յարաբերութիւնները կը փոխուին։ Պատկերը սկսաւ կարեւոր երեւոյթ մը դառնալ 1988-ին, երբ որ մտածեցի գիրք մը գրել, «Լուսանկարներ» անունին տակ, եւ անշուշտ, ինչպէս այդ ատեն կը պատահէր, ձախողեցաւ։ Պատկերը, գաղափարը փոխուեցաւ։ Անշուշտ ուրիշ հարց մըն ալ կար, կրնամ ըսել հրապարակային կերպով։ Պարոն Թէլէլեանին գիրքը անտանելի կը գտնէի։ Ուրեմն չէի ուզեր, մանաւանդ գիրքին մէջ առաջին հրատարակութիւն ունէր, այդ բոլոր պարոնները անտեղը, սեւ ճերմակ ֆոնի վրայ, եւ այդ բան, էջ մը պարոն Թէլէլեանին կողմէ խօսք, որոնք յաւուր պատշաճի, ինչպէս կ'ըսեն, խօսքեր էին գրողներու մասին, շիտակը, շատ հաւասար չէի։ Նաեւ դէմ էիր ընդհանրապէս տեսագրութեան, վիդէոյի, մէկէն փոխուեցաւ, յիշեմ, կարծեմ Հայաստան երբ որ ատեն փոխուեցաւ։ Շատ կը զղջամ, որ երբ որ համալսարանի մէջ ինծի առաջարկեցին, որ դասերս արձանագրուին, մերժեցի։ Որովհետեւ հետոյ, 6-7 տարի վերջ, անդրադարձայ, որ դաս մը եւ գրուած տեքստ մը բնաւ նոյնը չեն։ Երբեմն դաս մը հիանալի կ'ըլլայ, տեքստը տասնապատ, որովհետեւ ես առհասարակ իմ դասերս կը գրէի։ Եւ ուրեմն այդ դասը հանկարծ տեղւոյն վրայ, շնորհիւ ներկաներուն, շնորհիւ երկխօսութեան, որ դուն կ'ունենաս միւսներու աչքերուն հետ, որովհետեւ միւսները չեն խօսիր, իրենց ներկայ կը խօսին իրենց աչքերով, ուրեմն կը պատահի բան մը, որ թուղթը չէր նախատեսեր։ Հետեւաբար, կ'ափսոսամ, որ որոշ դասեր չեն արձանագրուած։ Կ'ափսոսամ մանաւանդ այն դասերը, որ տուած էի Լիոն աստուածաբանական այդ դասընթացքի շրջանակին մէջ, ուր իսկապէս գրեթէ բոլոր հին հեղինակներու մասին դասեր ըրած էի, եւ մի քանի նոթերը հազիւ մնացած են։ Քանի որ ժամանակ չունէի երբեմն ամբողջ տեքստ մը գրել։ Վերջին շրջանի Ինալքոյէն կան տեսագրութիւնները, ամբողջ շարք մը կայ դասերու, որոնք եթէ հետաքրքրուած էք, կրնաք գտնել, հայ գրականութեան ամբողջ շարք մը կայ, 10-15 վիդեօ կայ, եթէ չեմ սխալեր։ Լաւ, ես ֆիլմի մասին ուրիշ, ֆիլմի մասին իմ բանս չէ, մասին արտայայտուիլ։ Լաւ, ես պիտի անցնիմ գիրքերուն, որտեղ կ'ուզեմ պայուսակ մը գիրք տալ, թէ մէկ մասը հոն է, բայց ըսինք, նպատակս նաեւ շարունակել էր 2013-ի հանդիպումէն այսօր, ուրեմն կ'ուզեմ հոնտեղէն առնել եւ գիրքերը մէկ-մէկ թուականներով նշել, օրինակ, եւ Դար մը, որ 2015-ին լոյս տեսած է, երրորդն է ասիկա շարքին մէջ, առաջինը Դրամն է, յետոյ կու գայ Մարտը, յետոյ Դար մը, ասոնք վերլուծական գրութիւններն են, եւ եթէ չորրորդ բառ մը գտնես, չորրորդ գիրք մը պիտի ըլլայ։ Այդ գիրերը ուրիշ ձեւով պէտք է։ Չի կայ, վերջացաւ։ Թէեւ վերլուծական գիրքերը չեն վերջացած, որովհետեւ առանձին հատորներ կան։ Նոյն տարին, ըսինք, կրկնագիր Մարտը նորէն 2015 է։ Ասիկա շարքի մէջ թիւ 8-ն է։ Ասոր վրայ պիտի չի կենամ, Յարութիւն Քիւրքճեանը շատ աղուոր գրութիւն մը ունի գիրքին մասին, որ ներկայացուցած էր այն ատեն Փարիզ եւ, եթէ չեմ սխալիր, Բագինի թիւին մէջ ալ տպուած է եւ իր գիրքին մէջ ալ տպուած է։ Կ'ուզեմ անցնիլ յաջորդ հատորին, որ լոյս տեսած էր 2016-ին, Ինչ որ չես տեսներ։ Ասիկա ալ նորէն Հատուածներ հօր, նախապէս լոյս տեսած գիրքի մը ամբողջացումն է։ Նախապէս տպուած առաջին գիրքերու շարքին կը պատկանի։ 79-ին։ Եւ կ'ուզեմ կարդալ աստեղ պզտիկ հատուած մը։ Այս գրքի մաս կազմող Հատուածներ հօր բաժինէն եօթը կտորներ տպուած են առաջին անգամ համանուն երկլեզու հատորով մը, նկարիչ Ասատուրի գծանկարներուն կից, Fragments du père, avec une lettre de Luigi Mormino, եւ այլն։ Նոյն գրութիւնը վերատպուած է առանձին հատորիկով, մատնաշար Երգ, առանց հեղինակի միջամտութեան։ Ներկայ հրատարակութիւնը կը բերէ շարքը իր ամբողջական տեսքով։ Ի՞նչ կ'աւելնայ կոր վրան, կամ ի՞նչ կար, որ դուրս մնացած էր։ Գիտէք ինչ է, 79-ի հրատարակութիւնը այդ եղած է առանց իմ արտօնութեանս։ Մինչդեռ տեքստը միշտ տպուած էր հատուածային կերպով, այսինքն մասեր կային, որոնք չէի տպած։ Չէի տպած, որովհետեւ ամբողջական չէի նկատեր, կամ կը մտածէի, որ ուրիշ մասեր ալ կրնան աւելնալ։ Որովհետեւ երբ որ մէկը հրատարակեր առանց իմ արտօնութեանս եւ եկեր է Փարիզ ինծի կու տայ բանը, գիրքը, նախ չես կրնար, չես կրնար։ Ուրեմն, դու ինձ։ Նոյն ատեն հաճելի է։ Հա, անշուշտ։ Ցաւալի է, որ քու ուզածդ չէ։ Բայց բաներ կար, որ չէիր ուզեր այն ատեն հրատարակել։ Այո, բաներ կային, որոնք իսկապէս չէի ուզեր, ավելի ճիշտ է, Հատուածներ հօրը բոլորովին պատրաստ չէի հրատարակելու։ Եւ կ'ուզէի ժամանակ շահիլ։ Այո, հատուածներ գրած էի, բայց մտածէի, որ գործ մը պիտի ըլլար, որ ավելի ընդարձակ պէտք է մօտենար։ Երբ որ նման պարագաներ կ'ըլլան, քիչ մը ախորժակդ կը կտրուի, ինչպես կ'ըսեն։ Չես ուզեր շարունակել։ Հետո պատահեցաւ բան մը, որ շատ ավելի հետաքրքրական էր, երբ որ սկսայ Գիշերադարձը, հօր կերպարը մտաւ լման։ Ուրեմն Հատուածներ հօր իմաստ մը չունէր։ Եւ կարծեմ մօր կերպարն ալ կը մտնէ։ Մօրը կերպարը ավելի ներկայ դարձաւ, այո, որտեւ մայրը ծրագրի մէջ այնքան մեծ տեղ չէր գրաւեր հատուածներու այս գրքին մէջ, այո, որովհետեւ, գիտէք, ձեւը չէր գտներ։ Կրնաս գաղափար ունենալ, բայց ձեւը չափազանց կարեւոր բան մըն է։ Երբ որ ձեւը չես գտներ, իմ պարագայիս ատիկա, ուրեմն ժամանակի պէտք ունիմ, խորհուրդներու պէտք ունիմ, եւ կ'ըսեմ, որ պատրաստ չեմ։ Ատիկա հայերէն գիտնալու կամ չգիտնալու այդ խնդիրները չեն, այլ գտնալ ձեւ մը, որ կարենայ իր մէջ առնել ինչ որ դուն կ'ուզես։ Հիմա ասիկա կարծեմ կեդրոնական բան մը եղած է քու մօտդ, որովհետեւ կը յիշեմ, երբ որ Սեմերը լոյս տեսան, Սեմերը 97-ին լոյս տեսաւ, շարքին առաջինն է, յայտնութիւն մըն էր։ Շատ լաւ կը յիշեմ, Վրէժ Արմէնին, Նազիկին հետ խօսած ենք այն ատեն, նորութիւն մըն էր ամբողջովին։ Եւ ըստ երեւոյթին հոն գտած էիր ձեւը բանի մը, որ մինչեւ այն ատեն չի կար։ Եւ այդ ձեւը կը վերաբերի լեզուի, կառուցուածքի, ըսելիքի, նաեւ էջադրութեան, էջադրութիւնը։ Էջադրութեան։ Ի՞նչ էր քու փնտռտուքդ, ի՞նչն էր որ կը պակսէր ըսել։ Գիտէք ինչ, ինծի համար գրելը միշտ aventure մըն է, այսինքն արկածախնդրութիւն մը պէտք է ըլլայ։ Այսինքն պէտք է ընես բաներ, որ չես ըրած։ Եթէ նոյն բանը պիտի կրկնես, ամէն գետնի վրայ, հետաքրքրական չէ, առաջին ձանձրացողը ես կ'ըլլամ։ Յետոյ, օրինակ, առաջին գիրքս տեղագրութիւն կան տուող քաղաքի մը համար, չէ՞, էջադրումի խնդիրներ ունէր, երբեք նորէն չգրեցի այդպես։ Այսինքն, կրնայի ընել, բայց այն էլ պէտք չկայ, սպառեցիր արդէն կարելիութիւնները այդ ձեւով գրելու, անցիր ուրիշ բան, դիւրին չէ։ Բայց յետոյ նաեւ թեման կայ, երբ որ թեման քեզ կը մղէ որոշ արկածախնդրական բաներու, պիտի ընես։ Անշուշտ Սեմերը երկար, ինչպես կ'ըսեն, երկունքն ունեցած է, ոչ թէ ինքը, այլ ծրագիրը, որտեղ սկսած եմ 1971-ին, 1975-ին, երբ որ հիւանդանոցն էի, աւելի ուշ 1988-ին, 1990-ին, 45 տարեկան էի։ Ըսի, կամ հիմա ծրագիրը պիտի սկսիս, կամ երբեք պիտի չսկսիս։ Ինչ, ուրեմն, սկսած էի մտահոգուիլ, թէ ինչ պիտի ըլլայ, որտեղ ֆիշեր կը պատրաստէի, նոթեր կը պատրաստէի, ահագին աշխատանք կը կատարէի, եւ երբ որ պիտի կսկսէի, ինչ որ ֆիլմի մէջ կ'ըսեն, tonalité-ն չէի գտներ։ Այդ նախադասութիւնը, որ քեզ տանի։ Եւ ուրեմն այդ tonalité-ն ինծի համար կարեւոր է։ Ընթերցողը չեմ գիտեր կը զգայ կամ ոչ, բայց ատիկա կը բռնէ։ Սեմերը, պէտք է ըսել, ուրեմն սկսայ Անտիքայով, երրորդ հատորին, եւ բան է, յունական կղզի մըն էի, Էգինա, Յարութենց տունէն ոչ շատ հեռու, ծովուն դիմաց, ամէն օր ժամը 9-ին կը նստէի 1 ժամ գրելու համար։ Պատշգամը, եւ անշուշտ բան մը չի կար որ։ Չի կար։ Եւ կը փորձէի, ուրեմն ես ունէի էջ մը Անտիքայի գրած, էջ մը արձակ գրած էի, եւ ու սկսայ 10-րդ անգամ արտագրել, մինչեւ որ եղաւ ինչ որ անակնկալ բան է, չէի սպասեր, բանը ձգեցի եւ սկսայ գրել։ Տողերը կարծես այդպես բացուեցան, անելի մը մէջէն դուրս ելաւ, երբ որ քանի որ, այսինքն ամէն օր երեք, չորս, հինգ, վեց էջ կը գրէի, ինչ որ ինծի համար չի պատահիր, չէր պատահեր, երբ որ Փարիզ վերադարձայ, բանի մէջ, համակարգիչին մէջ, համակարգիչին անցայ, անդրադարձայ, որ կրնամ որեւէ գրել։ Այսինքն որոշ չափով գտեր էի tonalité։ Եւ ասիկա արձակ եւ երկար գրելու Երկար գրելու հետ կապուած բան մը։ Այո, հիմա ես փորձառութիւն ունեի կարճ արձակ գրելու։ Այդ կարճ արձակը իմ ուզածս չէր, ինչու կ'ատեմ բանաստեղծական արձակը։ Ես կը հասկնամ Սարաֆեանին, Վենսենի Անտառը, Ինտրայի, որոնք մեծ գործեր են, անշուշտ։ Բայց չեմ ուզեր արձակ, բանաստեղծական արձակ մը գրել, դիւրին էֆեներով, իմ ուզածս քիչ մը նաեւ հաշտուեցայ գաղափարին հետ, որ պէտք է պատում ըլլայ։ Այդ գաղափարը սկիզբը կը մերժէի։ Երբ որ ընդունեցի, որ պատում պէտք է ըլլայ եւ պատումը մտածելու ձեւ մըն է, եւ պատումով կրնաս ըսել բաներ եւ չըսել նոյն ատեն։ Այն պէտք որ, օրինակ, տեսարան մը կը կազմակերպես եւ տեսարանին մէջ հիմնական ըսելիքդ չես ըսեր։ Բայց տեքստը ինքը ատիկա կը թելադրէ ընթերցողին։ Այն է, որ պատումը մտածելու կերպ մը, անմիջապէս որ անդրադարձայ, որ պատումը ինծի կրնայ տանիլ տեղեր, ուր պարզ աւանդական արձակը չունէր, կամ չէր կրնար, որ ինչ որ ես կ'ուզէի այն ատեն։ Եւ ուրեմն կը զանազանես, որ պատմողականը պատումէն, պատմողականը կամ վէպը պատումէն նոյն բաները չեն, պատումը քեզ ձեւ մը կու տայ կոր, որ այլապէս չունէիր։ Ատիկա դուն կը ստեղծես կոր։ Այսինքն ես բազմաթիւ անգամներ ըսած եմ, երբ որ կը լսեմ, որ մարդիկ կ'ըսեն վէպդ, մտիկ չեմ հակազդեր, քանի որ հրապարակային վէպ չէ։ Չեմ ըսեր, բայց ինծի համար ինչ որ կը գրեմ վէպ չէ։ Շատ մը պատճառներով վէպ չէ, որով վէպ չեն, որովհետեւ նախ հիմնական հերոս յաճախ չկայ։ Յաճախ պրոբլեմ մը կայ, քան թէ հերոս մը կայ։ Եւ նոյնիսկ դասական իմաստով մարդիկ կրնան մտածել, որ գիրքի միութիւն կայ, չկայ, աս ալ խնդիր մըն է։ Եւ ուրեմն ասոնք վէպի մը մէջ արտօնելի չեն։ Յետոյ վէպի մը մէջ, ինչպէս ամերիկացի գրողները կ'ընեն, այն օրը օրինակ մը կ'առնէի, Ռոթը կայ, չէ՞, որ առաջին երկու էջերուն մէջ ամբողջ պատմութիւնը կը պատմէ։ Ուրեմն կ'ըսէի, չէ, ինծի համար այդ երկու էջերը գրելու տեղ, իբր տեղեկութիւն, որպէսզի տամ, 60 էջի պէտք ունի։ Ես չեմ կրնար ըսել, հա, գիտէք, Աբիսողոմը, երբ որ բանը, պարոն Առաքելին հետ կը քալէին, չեմ գիտեր ինչ, եւ ուրեմն Առաքելը ասինչ գիւղէն էր, մանկութիւնը անցուցած էր Հալէպ, յետոյ կուրցած էր եւ այլն։ Այս բոլոր տեղեկութիւնները ես պէտք է տամ, ինչ որ կ'ըսեն, կացութեան մը, ապրող վիճակի մը մէջ։ Եւ ուրեմն ատիկա պէտք է ստեղծել այդ վիճակները, որպէսզի կարողանամ ըսել, կարողանամ բերել բանին, Առաքելին կուրացման բաները, Առաքելին ցանկութիւնը կիները շոշափելու կամ երեխաները շոշափելու, յետոյ իր երաժշտութեան գիրքը, ուր սորվեր է այդ երաժշտութիւնը, բանը, ջութակը նուագելը, ատիկա կը գտնենք պարային մէջ, չէ՞։ Երբ որ թաղային պզտիկ կոնցերտ, բան մը կայ, Առաքելը ջութակ կը նուագէ, Բենոնը ուտ կը նուագէ, Արամն ալ դպկահարն է։ Ամէն մէկը ունի իր բանը, իր կենսագրական անցեալը, բայց ինչպէ՞ս պիտի տաս այդ անցեալը, առանց հեղինակային միջամտութեան, կ'ըսեմ։ Այլ այնպէս որ կարծես սինեմայի մէջ։ Իմ բաներէս մէկը այն է, որ պէտք է մարդիկը տեսնեն։ Մեր առջեւը կան, երբ որ կը խօսին, այն տպաւորութիւնը, որ գրուած չէ։ Այդ գրուած չեն, ես որ գիր ըսուածը շատ կը սիրեմ, պէտք չէ որ, երբ որ արձակ կը գրես, այդ գիրը շատ մեծ տեղ գրաւէ։ Եւ աս ըսածդ շատ լաւ կը հասկնամ, որովհետեւ մենք վերջերս սկսանք հարուածին ձայնային գրքի տարբերակը ձայնագրել, կարդալ, եւ երբ որ կը կարդաք, էջին վրայ չ'երեւիր, ձայներ կան, որովհետեւ Գրիգորը անպայման նոր տողով չ'ըներ, գծիկով չ'ըներ, մէջը կը մտնեն։ Եւ սակայն երբ որ կը սկսիք կարդալ, մանաւանդ երբ որ բարձրաձայն կը կարդաք, կոր մէկ անգամէն ձայները մէջտեղ կ'ելլեն, մարդիկը մէջտեղ կ'ելլեն եւ կ'ողջննան ուղղակի, կարծես թէ ձեր շուրջը նստեր են եւ ձեզի հետ կը խօսին, որ ձայնային ամբողջ աշխարհ մը կայ գիրքերուդ մէջ, Գրիգոր, որ խենթենալի բան մըն է, այսինքն ականջ մը կայ, ամբողջ թաղը կը լսես։ Եւ ասիկա սկիզբէն մօտդ կայ, Ինծի համար, հիմա հակառակ իմ լսողական հարցերուս, եւ ատոնք լսողութիւնը խորքի մէջ ներքին ականջ մըն է։ Եւ ինծի համար նախ սկիզբը, երբ որ կը գրէի, բարձրաձայն կը կարդայի, որպէսզի լսեմ ինչ կը գրուի կոր։ Ինչ որ կ'ըսեն ռիթմը, ձայներ, ինձ համար ձայնը այդ բանը չէ, քիչ թէ շատ հայ բանաստեղծութեան ծանօթ շ-երը, ս-երը եւ այլն չէ։ Այսինքն, ինչ որ կ'ըսեն բաղաձայնութ։ Գիտես, բաղաձայնները, որոնք Գրիգոր Նարեկացիէն կամ ավելի ճիշդ երկներ, երկիր եւ երկիր, ծովուն եւ այլն, երգ երգել։ Եւ հա, ասիկա բան է, ձայնային միաւոր մըն է, որ կը կրկնուի երեք-չորս տողերու երկայնքին։ Ասիկա կիներու մօտ, աւելի ճիշդ մեր բանաձեւութեան մէջ ծանօթ երեւոյթ մըն է։ Իմ ուզածս ատիկա չէ, այսինքն ձայնային ախոտ բաներ ստեղծելը չէ, այլ բերանի, այսինքն արտասանութեան հեշտութիւնները ստեղծել, որով յետոյ նաեւ ռիթմը, արձակի մէջ, ճիշդ է, բանաստեղծութեան ռիթմը եւ արձակի ռիթմը նոյնը չէ, բայց արձակը պէտք է ռիթմ ունենայ, այսինքն շնչէ։ Եթէ չի շնչեր, մեռաւ։ Ես գիտեմ շատ մը գրողներ, մեր գրողներուն մէջ ալ, Բաշալեան, կարդացէք, շատ լաւ գրուած է, չի շնչեր, եղբայր։ Չ'ապրիր կոր։ Ոչ թէ որտեղ գրածը հետաքրքրական չէ, այլ այդ արձակը կենդանի չէ, շատ լաւ, չափազանց լաւ գրուած է։ Ուրեմն, տողին հանդէպ անվստահութիւն մը կայ, ես այդպէս կը զգամ, որ տողը բաւարար չէ, ուրիշ բաներ կան, որ պէտք է կան։ Օրինակ, պէտք է մտածես ամբողջ էջը, ամբողջ պարբերութիւնը, ամբողջ գլուխը, օրինակ, շատ զգուշ է, պէտք է նայել, որ ինչպէս սկսայ եւ ուր հասնիմ կոր, եւ ինչ պիտի շարունակուի յետոյ։ Գիտէք, «Անունը լեզուիս տակին» մէջ վեց գլուխ կայ, ամէն գլուխներ իրար կը շարունակեն, ընթերցողը չի նշմարեր ատիկա, պէտք չէ նշմարել, իր գործը չէ ատիկա, ընթերցողը պիտի տարուի, բայց այդ բոլոր մասերը իրարու կապուած են, եւ այդ կապերը թէ ձայնային են, թէ նաեւ պատկերային։ Սինեմատոգրաֆին կ'ըսէիր, որ Այո, սինեմատոգրաֆի բան մը կայ, որովհետեւ երբ որ բան մը կայ, կերպարներ յայտնուին, ինձի համար սեմերու մէջ արդէն սկսած էր այդ մտահոգութիւնը, երբ որ ունիմ երեք կիներ, որոնք բամբասելու կը նստին, չէ՞, բամբասել հետաքրքրական չէ, չէ՞, թէեւ հիանալի առիթ մըն է, որպէսզի ուրիշները ճանչնաս։ Ինչպէս այդ երեք կերպարները պիտի շարժին եւ ինչպէս այնպէս մը պիտի ըլլայ ընթերցող, պիտի մէկէն միւսը շարժումները, ոչ թէ մէկուն վրայ պիտի կեդրոնանայ, այլ երեքին։ Ուրեմն քու նախադասութիւնը պէտք է դառնայ չափազանց շարժուն եւ դինամիկ։ Հիմա ասիկա աշխատանք կ'ենթադրէ, քանի որ կամերա մըն է, որ անդադար կը դառնայ կոր, եւ քու նախադասութիւնդ այդ կամերային դեր կը կատարէ կոր։ Այսինքն տողին մէջ պէտք է պատահի, ինչ որ տողը կ'ըսէ։ Ամենապարզ բանը, երբ որ «Անունը լեզուիս տակին» մէջ Նանոն, որ կը փախի Մուշէն եւ լեռները կ'ապաստանի, Նանոն արահետներէ կ'անցնի։ Հա։ Իմ նախադասութիւնս պէտք է այդ արահետներէն անցնի։ Այսինքն չկենայ։ Միշտ վախի, խուսափումի վիճակի մը մէջ։ Հիմա, գիտէք, ասիկա իմ մտահոգութիւնս է, գրողի մտահոգութիւնն է, երբեք ընթերցողի մտահոգութիւն չէ։ Պարզապէս որտեղ կ'ուզես ընել բան մը, որուն մոտելը չկայ։ Դուն միշտ կ'ըսես, որ ամէն հատոր պրոբլեմներ ունի, կառոյց ունի, այդ պրոբլեմները կը լուծէ։ Ատոնք անպայման ընթերցողը մէկ անգամէն չի տեսներ, կրնայ երբեք չի տեսներ։ Երբեք մտածա՞ծ ես Գրիգոր Պըլտեան, Գրիգոր Պըլտեանի մասին։ Չէ, ես այդ տեսակի օշականեան մտահոգութիւններ չունեմ։ Գիտեք, չէ, որովհետեւ, ինչու՞։ Անհրաժեշտ չէ։ Կը խորհիմ, որ այդպէս անձնակեդրոն մտահոգութիւններ չեմ ունենար։ Ուրիշները կան։ Աշխարհը, մեր շրջապատը բաւական հարուստ աշխարհ մըն է։ Ինչու՞ միայն դուն քու բաներով, նայուածքը դուն քու, օրինակ, ես ունիմ պատմասանը, չէ՞, որ յաճախ մարդիկ կը շփոթեն գրողին հետ, բայց պատմասանը հոն է կամերայի տիպանով։ Երբեմն անշուշտ պատմասանը ինքն ալ խնդրոյ կը դառնայ հարուածին մէջ, չէ՞, պատմասանը հարուածին մէջ արտաքին կամերայէն ներքին բանին կ'անցնի, ատի հետաքրքրական է։ Եւ անշուշտ հոդտեղը կայ տեխնիկ բան մը, որուն մասին հայ քննադատներ չեն մտածեր, առաջին մասին մէջ երրորդ դէմքով գրուած է, երկրորդ մասին մէջ երկրորդ դէմքով գրուած է, ամենէ վերջը առաջին դէմքով գրուած է։ Այսինքն, երեք դերանունները՝ ան, դուն, ես։ Հա, ասիկա բայց ընելու համար չպէտք է գաղափարով ունենալ, ունենալ։ Ատոր համար կ'ըսեմ, որ ասանկ բաներ ամէն հատոր ունի եւ կրնայ ըլլալ, հետաքրքրական կրնայ ըլլալ մտածել գրութեան մը մասին, որ կը բացատրէ գրողին տեսանկիւնէն, ոչ համար ընթերցողին։ Գիտես, օր մը մտածած եմ, բայց իրագործելը աւելի ճիգ կը պահանջէ, գրել գիրքերուս պատմութիւնները։ Այո։ Այո, որովհետեւ ամէն մէկ գիրք իր պատմութիւնը ունի։ Նոյնիսկ ամէն գրութիւն իր պատմութիւնը ունի, եւ ատիկա հետաքրքրական է, ատոնք կը գտնուին իմ նոթերուս մէջ, երբեմն, հետո տեղերը, որովհետեւ երբեմն որոշ տեղերու մէջ գրած եմ։ Ուրեմն ինչ որ չես տեսներ 2016 է, 2017-ին կու գայ ֆրանսահայ գրականութիւնը, որ հոն կար, օրինակ, մը քիչ առաջ, որ դասաւանդութենէդ կու գայ, այսինքն տարիներով, քանի որ գրականութիւն դասաւանդած ես, հետո աւարտաճառ կ'ըլլայ եւ ֆրանսերէնը իմ թեզս էր, 2001-ին տպուեցաւ CNRS։ Հետո անգլերէնի թարգմանուեցաւ, Քրիստոֆոր Ադամեան։ Այո, անգլերէնի թարգմանեց, մինչ հետո Արփի Տոտոյանը հայերէնի, ես չթարգմանեցի։ Ինքնաթարգմանութիւնը չեմ սիրեր։ Բայց երբ որ Արփին ինծի ներկայացուց բանը, իր տուաւ, ես որոշ ճշդումներ ըրի, բառային ճշդումներ, եւ որոշ տեղեր յաւելումներ, որոնք կային իմ նոթերուս մէջ։ Ըսի որ աւելցնեմ, քանի որ ուրեմն հայերէն տարբերակը քիչ մը տարբեր է ֆրանսերէնէն։ Հետո կան մէջը գրողներ, որոնք չեմ անդրադառնար ֆրանսերէն տարբերակը։ Առաջին տարբերակը։ Աւելի ամբողջական է ուրեմն։ Աւելի ամբողջական է, պիտի ըսէի աւելի հայկական։ Հայ ընթերցողին կը հետաքրքրէ։ Այո, որովհետեւ, գիտէք, բառապաշարը, ֆրանսերէնի բառապաշարը ուրիշ բան է գուշակելու, դա հայկական, հայերէնի բառապաշարը նոյնը չէ։ Որքան ալ որ երկու լեզուներու տիրապետես, տեղ մը երկու լեզուները չեն հանդիպիր իրարու։ Ամէն աշխարհ, ամէն տարբեր գոյն մը ունի։ Հայերէնը ունի իր համը, ֆրանսերէնը ունի իր հնարաւորութիւնները, ֆրանսերէնը անհուն հնարաւորութիւններ ունի, հայերէնը կը թուի նուազ, բայց հայերէնն ալ ունի իր, պիտի ըսէի, նրբութիւնները։ Ուրեմն անկէ վերջ, ֆրանսահայ գրականութենէն վերջ 2019-ին ունիս երկու հատոր, մէկ հատը աս մէկն է, Ընդառաջում, որը երկրորդ հրատարակութիւն մըն ալ ունեցաւ վերջերս։ Ասի չեմ ընդունիր, այսինքն հրատարակուեցաւ, բայց ես առհասարակ նկատի չեմ առներ, որովհետեւ շատ վրիպակներ կան։ Թեեւ գեղեցիկ կողք մը ունի Գրիգոր։ Բայց վրիպակները այնքան շատ են, որ ուզեցի երկրորդ հրատարակութիւն եւ այդ պարագային, քանի որ այս գիրքը երկու բան է, շատ խոշոր գիրք մըն է։ Ուրեմն կտրեցի երկու բան է, մէկ մասը առի իբր Ընդառաջում, եւ երկրորդ հրատարակութեան պարագային որոշ գրութիւններ տեղ փոխեցի, բայց հիմնական բան չէ։ Կարճ արձակներ են, մեծ մասն մամուլի մէջ լոյս տեսած, կը յիշեմ, Յառաջին մէջ ետեւ-ետեւի լոյս տեսնէին, բայց ժամանակին, երբ որ շարքը տակաւին անուն չունէր, արձակ շարքը պատումներու, կ'ըսէ, եւ այն ատեն մէկը չէր գիտեր, որ 11 հատոր պիտի ըլլայ, դուն կ'ըսէիր, որ վերջին հատորը կ'ուզեմ Ընդառաջում կոչուի։ Այո։ Վերջը սակայն Ընդառաջումը ուրիշ բանի վերածուեցաւ։ Գիտէք, խորագիրները կը փոխուին, ծրագիրները կը փոխուին, Ընդառաջում պիտի ընէի, այո, պահ մը նոյնիսկ մտածեցի այս բաները, գրութիւնները իբր վերջին բան, բայց գիտէք, կոնտրա չեմ ըրած։ Կրնամ փոխել։ Եւ ուրեմն նոյն տարին կու գայ նաեւ Յակոբները, աս գիրքն է, ասիկա շարքի մէջ թիւ 9-ն է, պիտի կարդամ առաջին էջէն կարճ բաժին մը։ Թերեւս շատոնց կորսուեր էր այդ կտրօնը։ Հաներ էիր Պէյրութէն հասած թերթերու տրցակէն, մկրատեր, մէկդի դրեր։ Հետագային չէիր գտեր հետքը։ Փորձեր էիր ամէն բան դասաւորել վերստին։ Հին ու ճամբորդելէն յոգնած պայուսակդ պրպտեր, ներսով, դուրսով, հաստատելու համար ոչ, ոչինչ։ Երկար շունչ մը քաշեր էիր, գրեթէ ձերբազատուած այդ կորուստին ստեղծած ճնշումէն։ Անհետացումը կը վերագրէիր սովորական անփութութեանդ, տեղափոխութիւններուդ, երբ կը ջանայիր բեռդ նուազագոյնի իջեցնել, բաւարարուիլ ձեռք մը հագուստով։ Անձնաթուղթի կողքին տետրակ մը, ճամբորդական տարրական պիտոյքներ, իսկ մնացեալը, այն, որ մարդ կ'ամբարէ ակամայ իր կեցութեան ընթացքին, պատռեր նետեր էիր։ Ի վերջոյ, ամէն մեկնում նոր սկիզբ մըն է, կամ անոր յոյսը։ Ո՞վ են Յակոբները։ Յակոբները, ոչ թէ եօթ, այլ տասնեակ մը Յակոբները։ Կարմիրը կայ։ Ուրեմն Յակոբները կայ, պատմութիւնը, այսինքն պատմութիւնը, խնդիրը կը սկսի, ինչպէս կ'ըսեմ, խայծը Կապոյտ Յակոբի մահուան բանն է, որ ինք կարդացած է թերթին մէջ, կտրած է եւ ուրեմն կորսնցուցեր այդ կտրոնը։ Եւ որ մտքի մէջ արդար բան մը ստեղծած է, որ այդ Յակոբը ո՞վ էր։ Ուրեմն երբ որ կը վերադառնայ, մօրը կը հարցնէ՝ Կապոյտ Յակոբը ո՞վ է, մայրն ալ անշուշտ գիտի կը խնդայ, անշուշտ պիտի չըսէ անմիջապէս, կ'ըսէ, ի վերջոյ մեր տան ետեւի շէնքին մէջ ապրող կերպար։ Յակոբները կայ, կապոյտը, կանաչը, կարմիրը, դեղինը, դեղինը իր հայրն է։ Եւ սեւը այսպէս, կամ ճերմակը։ Ուրեմն այս Յակոբները առաջին տարբերակի մէջ ուրիշ անուն ունէր։ Այո, բայց բոլորովին ուրիշ էր։ Յետոյ առաջին տարբերակ որ կ'ըսեմ, բաւական աշխատելէ վերջ, անդրադարձայ, որ այդ տարբերակը, առաջին տարբերակը կոչուէր Օղակներ։ Ուրեմն անդրադարձայ, որ օղակը աւելի բնութեան կառուցուածքին կ'երթայ եւ շատ ակնյայտ է, շատ աղբոր չէ։ Հիմա իմ բանը, անշուշտ երբ որ բան մը կը փոխես, պէտք է ուրիշ մը գտնես, որ համապատասխանէ։ Յետոյ անդրադարձայ, որ խորքին մէջ այդ զանազան Յակոբներու կը վերաբերի։ Եւ ուրեմն այդ, երբ որ խորագիր գտայ, այս անգամ ուրիշ բաներ կը սկսան անել։ Ինքը պզտիկ գրութիւն մըն էր, յանկարծ մեծցաւ։ Եւ ուրիշ Յակոբներ այս։ Ընդհանրապես շարքի մէջ մեծ խոշոր հատորները մը։ Այո, երեք հատ մեծ կայ, շրջումը, կրկնագիր մարդը եւ Յակոբները, անկէ վերջը կը պզտիկնայ։ Ուրեմն, յաջորդ շարքը 2020-ին է, 75-ամեակի շարքն է։ Քովիտէն առաջ էր կամ քովիտի ընթացքին էր, 15 հատոր է։ Աւելի ճիշդ է, հատորիկները ըսենք, որոնց մէջ կան անտիպներ եւ կան նախապէս տպուած գրութիւններ, զանազան գիրքերէ, քանի մը հատ ըսեմ, օրինակի համար, Ղազարաւանը կայ, Ընթերցումին ընդերքը, Անաւարտութիւն, ծանօթ գրութիւններ կան, օրինակի համար, կայ Կոստանդնուպոլսոյ անկումը Տրամէն, առաջին մեծ հատորէն, Պատում, Լեզուներ, նախապէս լոյս տեսած Ասատուր, Ասատուրի մասին խոշոր հրատարակութիւն մը կայ։ Յետոյ, տեսնենք, 2020, 2021-ին կայ բոլորովին նոր տեսակի գիրք մը, որ կը կոչուի Հետքեր լոյսէն։ Հայքուներ։ Հայքուներ։ Հայքուներ սկիզբէն կը գրես կամ Ուսումնականներէն կը գրէի, գիտէք, երբ որ կ'աշխատիս բանի մը մասին, կամ փողոցը քալած ատենս, քալած ատենը։ Ուրեմն հայքուն ճապոնական այն ձեւն է, որը ունի հնարաւոր 17 վանկեր։ Եւ ուրեմն հայերէնով քիչ մը դիւրին է, հինգ, եօթը, հինգ։ Ուրեմն փողոցը քալած ատենս դուն կրնաս ասանկ տողեր, օրինակ, ինձի սովորական բան մըն է, մտմտալով, քիչ մը տեսնելով, քիչ մը յիշելով։ Ուրեմն այսպէս սկսած էի գրել, եւ կը պատահէր, որ երբ որ տուն կը բարձրանայի ինքը, ճամբան կը մոռնայի։ Ուրեմն, պատահած է այդպես, հետո նաեւ կան պարագաներ, որ կը յիշեմ, այդ սովորական բանն է։ Կա նաեւ, երբ որ կ'աշխատիմ որ, մէկ անգամէն բան մը կու գայ, չեմ կրնար տեղաւորել արձակի մէջ։ Ուրեմն առանձին տետրակի մը վրայ կը գրեմ, հետո ատոնք այդպես հաւաքուած են։ Այսինքն, սկիզբը ծրագիր չունէի հայքուներ գրելու։ Բայց երբ որ տեսայ, որ 200, 300, մտածեցի, հետո Սարգիս Խաչենցը, երբ որ խօսեցայ այդ մասին, ըսաւ, ես կը տպեմ։ Գիտէք ինչ է, աս ալ կարեւոր բան մըն է։ Բախտը ունեցայ Սարգիս Խաչենցին պէս հրատարակիչի մը հանդիպելու, որը նախ բան ըրաւ, Գրիգոր Նարեկացիի հատորը ինք ուզեց, որ տպէ վերստին յաւելումներով։ Հետո ինձմէ խնդրեց, որ հայկական ֆութուրիզմը գրեմ, քանի որ հայկական ֆութուրիզմը ես չէի գրած, պարզապէս դասաւանդած էի եւ երկու գլուխ ունէի։ Ան ալ անգլիական կամ, բան, ֆրանսական թերթի մը համար գրած էի։ Ուրեմն, երբ որ այդպես, երբ որ խմբագրատունը կ'երթաք Սարգիս Խաչենցին, ինչ հեռանկարներ, ինչ նիւթերու մասին կը խօսի, եւ ուրեմն, ես ալ տարուած էի, պէտք է ըսել, գիտէք, խենթ մէկը ուրիշ խենթի մը կը հանդիպի։ Ուրեմն, ըսաւ, գրէ, ես կը տպեմ։ Առաջին անգամ ինձի մէկը կ'առաջարկէ գրել, միշտ կ'ըսեն, գիտէք, երբ որ փողոցը այդպես հանդիպումներուն կ'ըսեն քեզի, դեռ կը գրե՞ս քո։ Որը կը նշանակէ մի գրէ։ Բայց ինչ որ, մարդիկ այդպես են։ Ուրեմն ես նստայ, գրեցի, դիւրին գործ մը չէր, որովհետեւ ճիշդ է, որ ունէի բաները, տեղեկութիւնները, բայց նոր մեթոդով մը կ'ուզէի գրել, ուր պատմութիւնն ալ մտնէր, քանի որ ապագայապաշտութիւնը մեր հայերու մօտ ծանօթ երեւոյթ մը չէր։ Ուրեմն, եւ գիրքին կառուցուածքը շատ դիւրին եղաւ, ըսի քաղաքները կ'ըլլան, Պոլիսը, Թիֆլիսը, Երեւանը։ Ահա, ասիկ աշխարհագրական կառուցուածք մը, ինձ հնարաւորութիւն տուաւ գիրքը ֆորմ մը տալու, ինչ որ ինձ շատ կարեւոր է։ Բան մը, որուն համար դժուարութիւն ունիմ խորհրդապաշտութեան։ Ֆորմը չեմ գտներ։ Խորհրդապաշտութիւնը շաբաթ օրուան դասին նիւթը պիտի ըլլայ։ Այսինքն, կը ներէք, որ այդ մասին խօսիմ, բայց ինձի համար նոյնիսկ, բան, ուսումնասիրական աշխատութիւն մը, ֆորմի խնդիր ունի, բայց երբ որ ֆորմ կ'ըսեմ, ի՞նչ կը նշանակէ։ Կը նշանակէ մայր գաղափարը, որ գիրքը սկիզբէն մինչեւ վերջը պիտի տայ։ Երբ որ այդ մայր գաղափարը չկայ, ֆորմ չկայ ըսել է։ Կամ եթէ ֆորմը կայ, կը նշանակէ, որ մայր գաղափարը կայ։ Ատիկա պիտի ճիւղաւորուի ամբողջ գիրքին մէջ եւ հետո պիտի միաւորուի վերջաբանին մէջ։ Եվ աս տեսակի մտահոգութիւններ ունենալ, քիչ մը, ինչպէս կ'ըսեն, նեղ կացութեան մէջ։ Խիստ ես դուն քեզի հանդէպ, ատիկա այդ կը նշանակէ, այսինքն։ Բայց ամենահետաքրքրական է բանին մէջ, գրելու գործին մէջ։ Արուեստի բոլոր ճիւղերու մէջ այս հարցը կայ։ Այո։ Թերեւս, այո, որ ես իմ մասիս կը խօսիմ, բայց Դանիէլ Վարուժանի գիրքն ալ նոյն խնդիրները կը ստեղծէր ինձի համար, որ ինչպէս պիտի կառուցես գիրք մը, թեմայի մը մասին, որ տափակներուն տափակն է։ Եւ ինչ պիտի գրես, հետո այդ գաղափարները ինչպէս իրարու հետ պիտի առնչուին։ Եւ նաեւ պէտք չէ մոռնալ, որ այդ ինչ որ պիտի գրես, ունենայ պատմական, գրապատմական հենք, այսինքն ըլլայ ճշգրիտ, ոչ թէ այսպես զգացական բաներ։ Գիտէք, ես շատ կը սիրեմ Յակոբ Օշականը, բայց իր մեթոդը ընդունել չեմ կրնար։ Դե, ադի բան է, բայց մեծ գրող է։ Նաեւ բանասիրական չէ քու մեթոդդ, ամբողջովին, բոլորովին տարբեր մեթոդ։ Բանասիրական եթէ ըլլար, հաւանաբար աս հարցերը չէին։ Այո, բանասիրական մասը ինձ համար շատ կարեւոր է։ Ատիկա ֆութուրիզմին եւ Ֆրանսիայի գրականութեան մէջ շատ կարեւոր է։ Այսինքն, եթէ բանասիրական մասը տկար է, չի համոզեր։ Ուրեմն յաջորդ հատորը, որ լոյս տեսած է 2022-ին, շարքին թիւ 10-ն է, Ամերիկա, K-ով։ Ոչ Ամերիկա։ Ինչո՞ւ համար։ Քիչ մը, գիտէք, Ամերիկա նախ կը պատկանի այն առաջին պատումներուն, որը սկսած էի։ Հինգ-վեց հատ էին ատոնք։ Սեմերը, Անտիկան, բան, ուրեմն Ամերիկան, թաղէն մէկ էլ մարդիկ կանհետանային։ Ասի, թաղէն մարդիկ կանհետանային, մէկ օրէն միւսը կը տեսնես, որ ընտանիքը չկայ։ Հա։ Եւ ուրեմն Ամերիկայի հմայքը կայ, Ամերիկայի հմայքը կայ։ Եւ անշուշտ Ամերիկայի մէջ թերթ մըն ալ կար, որ կը կոչուի Ամերիկա։ Այո, այդ տեսակի թերթ մը եղած է։ Հիմա գիտէք ինչ է, ասա դեռ բան եմ ուզեմ ըսել, որ մանրակրկիտ ուսումնասիրութիւններ կ'ընեմ։ Ամէն անգամ որ գիրք մը պիտի գրեմ։ Որովհետեւ ատ ալ քիչ մը համալսարանական մի հիւանդութիւն է։ Չեմ կրնար գրել առանց պրպտելու։ Ուրեմն, երբ որ պրպտում կ'ընեմ, ճշդումներ, օրինակ, Պէյրութի մասին, չէ՞։ Օ, ինչ աշխատանքներ, բան, այդ կամ թերթերը կ'ուսումնասիրեմ, ծանուցումները, Ազդակ, Զարթօնք, Արարատ, գնանք, ինչ ծանուցումներ կան։ Կամ ինչ գրուած է։ Երբ Շամպոլիոնը ինկած է, բանին, օրինակ, ենթադրեմ, չէ՞, Շամպոլիոնը այն նաւն էր, որ աւազախրուեցաւ Պէյրութի բացերուն, եւ որ մեզ տարին դպրոցէ, չէ՞։ Ուրեմն այդ բաները կ'ուզես մանրամասն գիտնալ։ Ասիկա գրելուն հետ կրնաս մտածել, որ կապ չունի։ Քանի որ մէկը ուսումնասիրական է, միւսը ներշնչումի, ինչպէս կ'ըսեն ֆրանսացիները, մոնայ, երկուքը իրարու կապուած է։ Եթէ լաւ ուսումնասիրած չես խնդիրը, արդիւնքը լաւ չ'ըլլար։ Եւ ուրեմն բաներ, քարտեր, ֆիշեներ եւ այլն։ Այո, այո, այո։ Օրինակ, Ամերիկային համար պէտք է ըսեմ, քանի որ իմ գիրքս, այդ գիրքը Ամերիկայի, Ամերիկա հաստատուած հայերու կեանքի մասին չէ, այլ Ամերիկայի ցանկութիւնն էր, այդ ցանկութիւնը, որ կը քայքայէր բոլոր Միջին Արեւելքի համայնքները։ 40-ական թուականներէն սկսեալ, ոչ դէպքերուն։ Ուրեմն զիս հետաքրքրողը այն է։ Հիմա յաջողեցայ կամ ոչ, ուրեմն, եթէ կ'ուզես, պատմութիւնը չէ, որ զիս կը հետաքրքրէ, այլ անոր ցանկութիւնները մարդոց։ Հմայքը, Ամերիկայի հմայքը։ Եւ ինչպէս ատիկա կ'աշխատի մարդոց վրայ, ուրկէ կու գայ, եւ եթէ հմայք է, ուրեմն ներքին կողմ մը ունի։ Աշուր ատիկա առիթ մը կ'ըլլայ, որ ուրիշ Պէյրութ մը յայտնաբերես։ Պէյրութ մը, որ նախապէս չէիր ըրած։ Ասի միշտ կարեւոր բան մըն է, այսինքն ամէն մէկ գիրք պէտք է նոր բան մը բերէ։ Բայց նոյն Պէյրութն է։ Նոյն Պէյրութն է, այո, բայց նաւահանգիստի Պէյրութն է։ Նաւահանգիստի Պէյրութն է, որը նախկին պատումներուն մէջ չկայ։ Մեկնողներու Պէյրութն է։ Հետաքրքրական է ասածդ, ուրեմն ներգաղթի ատեն ալ նոյն տեսակի բան մը կայ։ Գացողներու Այո, քաղաքը։ Պէտք է ըսել, որ այդ ներգաղթի խնդիրներուն գիրքերս մէկուն մէջ կայ։ Բայց թերեւս այդքան ճնշիչ կերպով չկայ, քանի որ չէի գիտեր, կամ շատ քիչ գիտէի։ Անշուշտ մտքիս մէջ պատում մը կայ, չեմ կրնար գրել։ Նիւթ է, մեծ նիւթ է։ Եւ նորէն նոյն շարքի մէջն ենք, ուրեմն 2025-ին շատ գիրք լոյս տեսած է, Պարը, որ կ'ըլլայ թիւ 11-ը, որ քիչ առաջ կը խօսէիր որ, ի միջի այլոց, մտքիդ մէջ վերջին հատոր մը կա՞յ կամ բաց է։ Հիմա, ահաւասիկ ժուռնալիստի գաղտնիքներ կ'ուզեմ։ Իրեք, այո, այո։ Կայ։ Կայ։ Վերջին չգիտեմ։ Բայց հաջորդ։ Հիմա, քանի որ մենք կեանքը վերջ մը միշտ ունի, ուրեմն Այդ վերջ, բայց ինչո՞ւ պէտք է վերջանայ։ Մենք չենք ուզեր վերջանայ, Գրիգոր, հակառակը։ Ուրեմն, չէ, բանը նոյնպէս այդ հին շատ պատմութիւններու մաս կը կազմէ եւ նոյնիսկ ատոր դպած են պատմուածքի ձեւին տակ։ Օր մը Յարութիւն Քիւրքճա Աթէնք ենք, Յարութիւն հետ կը խօսինք, Յարութիւն ըսաւ, ես այդ պատմուածքը կայ մատնաթերթի մէջ, ինչո՞ւ ատիկա չես ձեւաւորել, չես տուել։ Յարութիւն, չեմ սիրեր ատիկա, ախոր չէ, չեմ, գիտէք, ասանկ քննութիւններ են, որ անպայման բան չէ։ Պէտք է համոզուիլ, որ բոլոր գրածները գլուխգործոց չէ։ Ուրեմն, երբ որ Փարիզ վերադարձայ, մեքենայիս մէջն էր, քիչ մը նայեցայ, ըսայ, չէ, ըսայ, համոզուած չէի, ժամանակ անցաւ, պէտք է մեքենայ մաքրել, շատ բան կար։ Երբ որ սկսայ մաքրել, ըսի, աս գրութիւնը կրնամ թերեւս բան մը ընել, բայց ինչ, չեմ գիտեր։ Ժամանակ անցաւ, աւելի քան գրեցի, վերջը, որ մը տեսայ, որ աս գրութիւնը կրնամ ընել եղեր։ Ուրեմն ընտրեցի լուծում մը, որը շատ, այսինքն միշտ իմ սիրած բանս է, շատ կարճ պատմութիւնը, ինչպէս գիտէք, չէ, հայ սովորութիւնը, իրադրեքի բան, շաբաթ իրիկունը, երբ որ փեսային ընտանիքը կ'երթայ հարսին տունը, հինա դնելու։ Բան մը չկայ։ Անշուշտ, ինչեր պիտի մտնեն, ինչեր։ Ուրեմն մէկ կողմէ շատ կարճ ժամանակը, միւս կողմէ այդ ընդարձակ ժամանակը, որ կայ այդ բանին ետեւ, այս է, եւ այդ ձեւով անշուշտ կերպարներ, որոնք մոռցուած էին, եկան։ Օրինակ, կերպար մը, որ բանին մէջ կար, պատկերին մէջ կար, որը չէի օգտագործած։ Կերպար մը, երբ որ կայ, նախ պէտք է երկրորդ անգամ գայ։ Եւ երկրորդ անգամուն ինքը ինքզինք կու տայ լման։ Ուրեմն առաջին անգամ եկած էր իբր պատանաճի։ Ուրեմն, բայց երկրորդ անգամ կու գայ իբր նկարիչ։ Այս փոփոխութիւնները, այդ բաները, ուրեմն այս տեսակի երեւոյթ մըն է, հետո կար Առաքել, Կոյր Առաքելը, ի դէպ, իմ առաջին գրութիւնս Կոյր Առաքել կը կոչուէր։ Այո, բանի, Ճեմարանի, Ջահակիրի մէջ։ Ջահակիրի մէջ։ Կանթեղ։ Կանթեղ։ Կանթեղի մէջ։ Եւ ուր աւելի կարծեմ Ռեյ Չարլզին կը նմանէր կերպարը, քան թէ Կոյր Առաքել։ Ուրեմն, գիտէք, հետաքրքիր բանը այն է, որ անգամ կ'անդրադառնաս, որ ինչ որ 50 տարի առաջ գրել ես, տեղ մը մնացել է։ Եւ կը վերադառնաս։ Ուրեմն, աս ալ ընդառաջումին վերջնական երկրորդ հրատարակութիւնն է, Արասին տպագրութիւնը։ Երկու պարբերութիւն պիտի կարդամ, պարզապէս լեզուին համը տալու համար ձեզի։ Արձակ կտորներ են, վերջին կտորներէն մէկն է, որ կը կոչուի «Ինչ որ կը կանխէ»։ Ամէն չափէ, ամէն կողքէ, հաստ, բարակ, գծաւոր, քառակուսի, երբեմն նոյնիսկ առանց գիծի, ճերմակ կամ ճերմակի զանազան տեսակներով, եթէ ոչ շեշտօրէն գունաւոր էջով տետրակներ, որոնք կու գան գրաճանաչութեան համաշխարհէն եւ կը պահպանեն էջադրումի զանազան աւանդութիւններ, թղթեղէն նիւթի, որակի, պատրաստութեան տարբեր եղանակներ, հօդեր ու փայտեղէն բաղադրութիւններ, ճարտարութիւններ ու արհեստներ ծառեր կտրելու, գործածուածը կրկին գործածելու, ատաղձը դափնելու, մամլելու, երակ-երակ թելթելելու, նախքան ընդհանուր ճակատագրական միամակարդակումը։ Ատոր չենք դիմեր։ Համաշխարհային նոյն ու միակ աննիւթեղէն էջին եւ թուղթի եւ տետրակի ամբողջ բան մը կայ, աշխարհը կայ այստեղ։ Գրողը միշտ տետրակ ունի հետը, տեսեր եմ տետրակներդ։ Միշտ երբ որ կը ճամբորդես, հետդ տետրակներ կան տակաւին։ Այո, հիմա ալ։ Տետրակը կարեւոր միտքը, ատով, տետրակը կարեւոր է, միտքը ատով կը փակուի, բայց շուտ կը մոռնայ, եթէ չկայ։ Որովհետեւ կարեւոր է, որ հետեւի անդադար։ Եւ դու պէտք է միշտ աշխատիս։ Չես կրնար, եթէ չաշխատիս, չըլլար։ Որովհետեւ կ'աշխատիս, տետրակները ատոր կը ծառայեն, տասնեակներով, հարիւրներով տետրակ ունի։ Ամէն մէկ գիրք իր տետրակ ունի, կարելի է ըսել։ Եւ յաճախ նիւթը չեմ օգտագործեր անպայման։ Ժամանակի ընթացքին քիչ մը կ'օգտագործես, հետո գաղափարները իրենք անպայման գլուխգործոցներ չեն։ Օրագիր չեն։ Օրագիրը տարբեր կազմուած է։ Ատ ալ ունիմ, բայց Ատ ալ տետրակներու մէջ։ Ոչ, Համակարգչի մէջ։ Մեքենայի մէջ կայ, 50 տարուայ օրագիր։ Ատ ալ կայ հրատարակուելիք։ Ատիկա դեռ շատ բան կայ առաջ կարծեմ։ Ուրեմն 2025 նորէն, երեք, այս անգամ 80-ամեակի երեք հրատարակութիւններ, Դէմ առ դէմ, Մասունք Բանի եւ նորէն Ասատուր կամ Ջնջումի տարածքը։ Ասատուրին հետ մօտ յարաբերութիւն ունիս սկիզբէն։ Այո, մենք ծանօթ ենք, Ճեմարան բերած էի։ 1964-ին, երբ որ մենք ուսանող էի, ճեմարանական էի, Ասատուր տակաւին նոր բան մըն էր, նկարիչ մըն էր։ Իր առաջին ցուցահանդէսը այդ ամիսներուն տեղի պիտի ունենար, եւ որքան կը յիշեմ, Մակար Պալըքճեանը, որ ճեմարանական էր, իր բարեկամն էր, ինքը պիտի բերէր, եւ մենք լսարանական էինք, լսարանական այդ սենեակը, երաժշտութիւն մտիկ կ'ընէինք, եւ փաստօրէն ուշացան ատոնք, եւ յայտնուեցան այն ատեն Ասատուրը Մակարին հետ։ Երկուքն ալ այդ առիթով։ Եւ ցուցահանդէս մըն ալ կարծեմ տուած էր այդ Այո, այո, տարիներուն։ 60, Հաղորդագրութիւնը կայ, այո, եթէ չեմ սխալիր, Ջահակիրի մէջ։ Վասպուրական սրահին զատ։ Վասպուրական սրահէն զատ ուրիշ գալերիի մը մէջ ցուցահանդէս տուած է, գացած են աշակերտները, որտեղ կարծեմ հաղորդագրութիւնը կայ Ջահակիրի մէջ։ Այո, ես կարդացած եմ։ Վկայ։ Հաւանաբար ատի աւելի ուշ է Ծովիկ, բանին, Վասպուրականին։ Եւ, հա, եւ հետո նորէն երկու հատոր եւս, նորէն անցեալ տարի, մէկ հատը «Ձայնը գրեթէ», զրոյցներ Գրիգոր Պըլտեանի հետ, այս մէկը Արամ Պաչեանին հետ հարցազրոյցներու շարք մըն է, մէկ հատ չէ, քանի մը հատ է ժամանակի ընթացքին եղած։ Իսկ միւսը, «Դէպի մեծ փոխափորութիւնը», նորէն վերահրատարակութիւն մըն է այս հատորին։ Այս մէկը Ասատուրի կողքով, 1999, շատ հետաքրքրական հատոր մըն է, շատ ժամանակակից նիւթեր կը շօշափէ, պիտի կարդամ Հայաստանի հետ կապուած այս անգամ մեծ փոխաբերութիւնը։ Դիտել տամ, որ ատիկա գայթակղութիւնը ստեղծած էր Հայաստան։ Կրնամ երեւակայել։ Մինչեւ այսօր, այսինքն երկրորդն ալ կամ առաջինը։ Երկրորդն ալ։ Երկրորդն ալ նուազ, բայց առաջինը մանաւանդ։ Կարդամ մէկ երկու բան աստեղէն, շատ հետաքրքրական է։ Առաջին, ասպէս կը սկսի։ Գրել Հայաստանի մասին։ Ահա ինչ որ ուզեր եմ ընել ամէն այցելութեան։ Հաւաքեր եմ նոթեր, նշանակեր տեղ, թուական, դէպքեր ու դէմքեր։ Բախեր եմ դժուարութեան։ Չեմ վերլուծած, բացած, դիմակալած զայն։ Եւ քիչ մը վար։ Թերեւս ալ խուսափեր եմ հասարակ տեղիքէն, որ Հայաստանը կը յարուցանէ իր շուրջ կամ ձեւ կու տայ, աւելի եւս պահպանելու համար ինքզինք մտերմութենէն։ Կարօտ, հայրենիք, հող, առասպել կամ արմատներու որոնում, ծագումի հմայք եւ բոլոր բանաձեւերը, որոնք մեր յարաբերութիւնները կը կաղապարեն հեռուէն եւ որոնք կը միտին անյուսօրէն ջնջել այդ հեռաւորութիւնը, անուն տալով անոր, կոչելով զայն։ Եւ քիչ մը անդին։ Բոլոր բաժնուածները կրնան հոս հանդիպիլ, բայց երբեք միանալու համար։ Ամբողջ դասակարգ մը կայ մարդոց, որոնց համար միակ ապրուելիք տեղը Հայաստանն է, որուն անունը իրենց բերնին մէջ կը հնչէ առասպելին բոլոր հմայքներով։ Ներգաղթողներու այս նոր շերտը, երբեմն բարձրագոյն պաշտօններու վրայ, երբ կը հանդիպի քեզի, կ'ողջագուրուի, ուրախ է հանդիպած ըլլալուն համար, բայց այդքան, ոչ մէկ մտերիմ նրբերանգ ձայնին մէջ։ Ասոնցմէ մին հին բարեկամ մըն է, նախկին կուսակցական մը, գրեթէ դասընկեր մը։ Տեսակ մը քնարական զեղումով, որ աւելի ինքնարդարացումի կը նմանի, քան պատճառաբանուած ճառի, կը թելադրէ ինծի, որ բոլոր սփիւռքահայերը հիւանդներ են, հոգեբանական պարագաներ, ամուլներ ու կրտուածներ, թէ գործունէութեան միակ հեռանկարը այստեղ է, մայր հողին վրայ։ Բերնին մէջ այս վերջին դարձուածքը տարօրինակ կը հնչէ, բայց կ'արձանագրեմ։ Անշուշտ գիտցաք, որուն մասին է ակնարկը, կը շարունակեմ։ Մտիկ կ'ընեմ ոչ թէ ըսածը, այլ անոր մէջ պահուած արհամարհանքը։ Ըսել կ'ուզեմ, հոգեբանական գետինը։ Ինչ որ իր մօտ կը թուի քաղաքական ասպարէզի ընտրութիւն, խորքի մէջ անձնական բարդ պատմութեան մը արդիւնքն է։ Ամլութիւնը, որ կը դատապարտէ արդարացի կերպով, իրն է միայն։ Զանց կ'առնեմ իրեն յիշեցնելու, որ ի վերջոյ ինք ալ ուրիշներուն նման արտադրութիւնն է իր արհամարհած սփիւռքին։ Եւ ասոնք, աս տողերը 1999-ին գրուած են, որքան այժմէական են։ Ուրիշ խումբ մըն ալ կայ մարդոց, որոնք յուսախաբ են առհասարակ, չես գիտեր ինչ է։ Գուցէ իտէալ են եւ կծկուած իրենք իրենց մորթին մէջ։ Երկրաշարժի օրերէն մինչեւ անցեալ տարուան իրադարձութիւնները խանդավառ էին Հայաստանով։ Այդ է, որ կը հոլովէին անդադար օրն ի բուն։ Անիկա անհրաժեշտ իւթոփի մըն էր, առանց անոր կարելի չէր ապրիլ։ Հոս կը վաստկէին, հոն կ'ուզէին ապրիլ։ Տարիներ առաջ կը յիշեմ ընկերուհի մը, որ համայնավար վարչակարգին մօտիկ էր, եւ ասոր թոյլտուութեամբ ամէն ամառ ամիս մը չակերտ թթուածին կը շնչէր Երեւան։ Վարչակարգին անկումով թթուածինը սպառեցաւ։ Ալ չի ճամբորդեր։ Յուսախաբ է միւսներուն պէս։ Իտէալը հիմա մերկ է։ Դժուար է, կ'ենթադրեմ, ստանձնել անօթի, սովեալ ու սովի մէջ պահուող ժողովուրդ մը։ Անշուշտ ասոնք 99-ի տողեր են։ Եւ վերջին հատորը, ատկէ վերջ ալ հարցումներու բաժին մը պիտի տամ։ Այս մէկն է, ամենէն նորը, ուղենշաններ, նորէն արձակ վերլուծական գրութիւններու Ատիկա ընդառաջումին երկրորդ մաս, ընդառաջումին երկրորդ մասն է, եթէ կ'ուզէք։ Բայց ուրիշ բանով, ուրիշ պերսպեկտիվով։ Գիտեք, երբ որ բան մը փոխեր ես, կտրեր ես, պէտք է ուրիշ բան մը ներկայացուի։ Ոչ թէ եղածին պէս, հետաքրքրական չէ եղածին պէս։ Բայց ասոնք ալ նորէն մէկ մասը նախապէս տպուած է։ Մէկ մասը տպուած է, հետո վերստին աշխատած եմ, հետո երկար ատեն չէի ուզեր անոնցմէ բաժնուիլ։ Գիտեք, քիչ մը ինչպէս նկարիչներ, որոնք չեն ուզեր բաժնուիլ իրենց բաներէն։ Վերջը, ի վերջոյ։ Լաւ, ժամը 10 եղաւ, չեմ ուզեր աւելի չարաշահել։ Հարցումներ կա՞ն։ Գրիգոր, նախ ըսեմ, որ շատ հաճելի իրապէս հանդիպում էր, այսինքն հասկնալի մեկնաբանութեամբ։ Հարցումս այս է, այս շարքը, որ կայ արձակի պատումներու, գիշերադարձ սրունք չի հասկնաս։ Երբ որ բլուրը կը կոչէի, յստակ էր։ Գիշերադարձը, այսինքն, քանի մը ուղղութեամբ կը զնաս, կը դարձնես եւ այլն, բայց ինչո՞ւ գիշերադարձ։ Հիմա, չէ, ինչ է։ Կարծեմ, պէտք չէ չարաշահել գրողի ներկայությունը։ Որովհետև Խուսափումի ձեւ ալ կրնայ։ Չէ, չէ, խուսափումի չէ, կրնամ շատ լաւ բացատրել, գիտես որ կրնամ բացատրել, այդ կերպ, ինչպես մանկավարժական որոշ սովորություն ունիմ, եւ կրնամ բացատրել։ Բայց գրող մը անպայման պարտաւոր չէ բացատրելու։ Մանաւանդ հայերէնի պարագային գիշերադարձ կը նշանակէ գիշերին դարձ։ Կամ գիշերէն դարձ։ Ուրեմն, ինչո՞ւ կ'ուզէք, որ մէկ հատին տայ։ Երկու իմաստը թող առնէ, երեք իմաստ թող առնէ, երեք իմաստով թող ըլլայ։ Ինչո՞ւ անպայման պէտք է որոշենք եղեր մէկ հատը։ Կ'հասկնա՞ք։ Բայց հայերէնի ամենէն, արեւմտահայերէնի ամենէն նորմալ բանը գիշերէն վերադարձ, այդ երկու բացատրությունները, Ի զօրու են հիմա, անշուշտ, գիշերը ինչն է։ Գիշերը ինչն է։ Պէտք է մտածել, անկէ դառնալը։ Անշուշտ շրջումը իր առաջին տարբերակին մէջ կը կոչուէր դարձ։ Փոխեցի, ասոր փոխուեցաւ ժամանակի ընթացքին, ուրեմն մնաց շրջում, շրջադարձի բան, գաղափարը։ Ուրեմն դարձի գաղափարը վերադառնալու իմաստով։ Մութէն վերադարձողները, կամ, այո, մութէն վերադարձողները։ Մութէն կը վերադառնան միայն մեռեալները, ստվերները, կամ Համլեթի, գիտէք, մեծ այդ նշանաւոր ստվերը։ Ուրեմն, այո, ուրուականները, անշուշտ, բանը, Վերջնագիր մարդի մէջ, Վերջնագիր մարդը կը կոչուէր ուրուական տարիներ։ Այո, ու, այսինքն, կը դառնանք այդ հարցին շուրջ, որ է այդ մահէն վերադարձողներուն կեանքը։ Բայց սկիզբէն չէիր դրած։ Ինչպէ՞ս։ Սկիզբէն չէիր դրած ատիկա։ Չէ, ոչ, սկիզբէն չէր, այո, գրուած էր, օր մը ատ ալ պատմութիւն ունի։ Օր մը Խաչենցը ըսաւ, օ, բանը, շրջումը կը պատրաստուէր, որ ըսաւ, ինչո՞ւ չես ուզեր բան մը գտնել ընդհանուրին համար։ Ես կը խորշէի նման բաները։ Մտածեցի, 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 ի վերջոյ ապուշ մէկը չէ։ Եւ գաղափարներ կու տայ, գիտէք, եւ ուրեմն, երբ որ Փարիզ վերադարձայ, սկսի, որտեղ այդ շարքի գաղափարը Վարդուհին ունի, Օշականը ունի, բայց ատոնք ֆրանսական բաներ ունին, մեկնակէտեր ունին, Les Hommes de bonne volonté, Զոլային, Հուգո Մաքար, Բալզակի, բան, նշանաւոր շարքը, La Comédie humaine։ Ուրեմն այս գաղափարները, երբ որ կան, մարդ կը զգուշանայ, այսպես մեծերուն դիմաց ինքը ինչ կ'ընէ։ Ուրեմն այդ ձեւով է, որ բանը, Գիշերադարձը քիչ-քիչ շատ ծնաւ։ Երկար պրպտումներ ըրի, մէկ բառ կ'ուզէի կարճ, ոչ շատ երկար։ Ուրեմն այդ վերադարձը գիշերէն։ Այդ բոլոր մարդիկը գիշերին մէջն էին։ Գիրը Ասոր համար է, որ կը հարցնէի արդէն, բացատրութիւններ կար։ Ուրեմն իբր վարպետ ժուռնալիստ։ Բայց մեզի համար ալ, մեզի համար ալ վերադարձ մըն է դէպի այդ բոլորը, ատ ալ կայ մէջը, անշուշտ։ Թերեւս, հիմա գիտէք ինչ է կարեւորը, ակտիվ, շարժուն ընթացք մը առաջադրել է։ Ոչ, օրինակ, իր վերջը անպայման հետաքրքրական չէ, բայց վերջը գրած է։ Վերջին բաժինը։ Վերջին հատորը գրած է, որ կը կոչուի Գիշեր։ Լաւ, Գրիգոր, միշտ սնուցիչ է քեզի հանդիպիլը եւ նման ժամանակ անցնել հետդ։ Կ'ուզեմ բոլորին ներկայութեան քեզի շնորհակալութիւն յայտնել։ Երբ որ առաջին գիրքս պիտի հրապարակէի, քեզի ղրկեցի, ըսելով որ կ'արժէ հրատարակել, եւ պատասխանդ եղաւ. «Մարդու մի հարցներ եւ ըրէ ընելիքդ», եւ այդպէս էր որ համարձակեցայ եւ շարունակեցի։ Շնորհակալութիւն։ Ուրիշ հարցում ունեցող կա՞յ։ Այո, Գրիգոր, մեր բարեկամութիւնը, մեր իրար ճանչնալը հեռուէն կու գայ։ Ճեմարանի մէջ կը խօսուէր, որ դուն մատամին պրեֆերեն էիր։ Այո, ինչպէ՞ս տպաւորած է քեզի մատամը, իր գրականութեամբ, իր փիլիսոփայական մօտեցումներով։ Գիտէք, մատամը դասարանին մէջ, բոլորս բաներ, այնքան լաւ հմայէր խօսքով, այնքան ոչ իր կրթութիւնը այնքան մեծ չէ, բայց այնքան լաւ կը բացատրէր եւ կը սիրցնէր մէկ խօսքով։ Բան մը, որ մեր գրականութեան ուսուցիչները չեն սիրցներ։ Մատամը կը սիրցնէր, օրինակ, ինքը այնքան կը պաշտէր Ժաուրասին թատրոնը, չէ՞, Կորնեյը չէր սիրեր։ Այդ վէճը, որ մերը սկսած էր դարձնել, քանի որ ինքը կը սիրէր Ռասինը բացատրելով, ու շատ մը հեղինակներ, իր հեղինակները չէ։ Որովհետեւ մադամը այդպես բան կերպար ունէր, եւ լաւ աշակերտ չէի իմ որդին ես, ֆրանսերէնի մէջ փայլուն չէի, բայց ինչ որ է։ Հետո հաջորդ տարին 10-րդ էինք, ես ալ ամառը կ'աշխատէի երկուքի բան։ Ուրեմն ինձ ըսած էր, որ ամէն հինգշաբթի անցիր, ես քեզի թերթ կու տամ։ Ուրեմն ֆրանսական մամուլը մադամը ինձ կ'անցնէր ամէն հինգշաբթի, եւ իրեն կը վերադարձնէի։ Ուրեմն Les Nouvelles Littéraires, ֆրանսական այդ ժամանակուայ շաբաթաթերթերը եւ ամսաթերթերը, որ ինք կը ստանար, եւ որոնց մասին կարծեմ Le Soir-ի մէջ կը գրէր, ուրեմն անոնք ինձ կ'անցնէր, որ կարդամ, այդ ձեւով թէ ֆրանսերէնս կ'առաջանար, թէ մանաւանդ տեղեակ կ'ըլլայի, թէ ինչ կ'անցնի կը դառնայ ֆրանսական միջավայրի մէջ, այդ բանով, որով ծանօթացայ գործերու եւ անուններու, որոնք դասագիրքէն դուրս էր։ Հետո երբ որ բակալորիային եկաւ Մալարմէի մէկ նշանաւոր բանաստեղծութիւնը ֆրանսերէն, ես կարդացած էի անշուշտ դպրոցէն դուրս։ Մադամը երբ որ հանդիպեցանք, լաւ, գիտեմ որ ատիկա ըրիր։ Բան մըն էր, անձնաւորութիւն էր։ Այո։ Ուրիշ հարցում։ Ես հարցում ունեմ։ Խնդրեմ։ Ուրեմն ձեր նոթերը ընդհանրապէս նկարիչի սքեչներն են։ Եւ հետզհետէ այդ սքեչները գծելով, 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 տեղ մը վերջնական նկարին կը հասնի։ Հիմա հետաքրքրական է գիտնալ, որ այդ նոթերը որ կ'առնէք եւ հաւանաբար երբեմն շատ արագ կը սկսիք մտածել, ինչպէս գիրքը պիտի սկսի եւ պիտի վերջանայ։ Հետաքրքրական է գիտնալ, որ ինձի համար ընթացքը ինչպէս կ'ըլլայ ձեր գրական գործերուն։ Եւ այդ ընթացքն է, որ տառապանքի շրջան մը կը ստեղծէ, գիշեր ցերեկ պիտի մտածէք, որ ինչպէս պիտի վերջացնէք գործ մը։ Ոչ թէ սկիզբը, վերջը ինչպէս պիտի ըլլայ այդ գործին։ Գիտեք, այսինքն բան մը պիտի ըսեմ, որ նախապէս ալ ըսած եմ, գրելու համար, ինչպէս կ'ըսեն, տիտիկ պիտի անցնի։ Լուրջ չկայ։ Մեքենային առջեւը կամ սեղանին առջեւը պիտի նստիս։ Եթէ չի նստիս ամէն օր քիչ մը, գործը չ'ըլլար։ Բայց երբ որ կը սկսի ըլլալ, արդէն ինքը քեզ կը կանչէ։ Դուն իրեն կը հետեւիս։ Ընդհանրապէս ես կը փորձեմ հետեւիլ։ Իմ, օրինակ, պլան կը կազմես։ Օրինակ, առաջին գիրքերուս համար պլաններ կը կազմէի, շատ, երբեմն մանրամասն, պատահեցաւ Նշանի պարագային, գիրքին մէկ երրորդը չէի գրած, պլանը վերջացաւ։ Ուրեմն, պլանը բան չէ։ Նոյնը պատահեց երկուքը, որ Լոս Անջելես գրեցի երկրորդ մասով, ամէն օր մէկ գլուխ, որտեղ պլան պատրաստած էի, օրինակ, ամէն մէկ գլուխ հետեւի պլանին։ Բայց ատիկա կարելի էր, որովհետեւ ամբողջ կառուցվածքը յստակ կար։ Ամէն մէկ գլուխ այսպէս պիտի ըլլայ։ Եւ ուրեմն ամէն մէկ գլուխ, մէյ մը երրորդ դէմքով, մէյ մը երկրորդ դէմքով, մէյ մը անցեալ կատարեալով, մէյ մը, գիտեք, ասանկ ինչպէս որ կ'ըսեն ֆրանսերէնով contrainte-ներ։ Այդ contrainte-ները կը ստիպէին, որ հետեւիմ առանց բանի, առանց շեղելու, անշուշտ ծայրը, էն ծայրը մտքիս մէջ կար, բայց անորոշ է։ Բայց աշխատանք մըն է, որը կ'ըլլայ, ով, գիտեք, երբեմն չես քնանար գիշերը։ Այնքան, այդ ուշ ժամերուն պէտք չէ աշխատիլ շատ։ Առաւօտեան ժամերուն, կէսօրէ վերջը, այո, բայց 8 ժամը պէտք է։ Բայց այդ Նշանը մինչեւ առտու կը վերջացնես, որովհետեւ հեւքով կը կարդաս եւ չես ուզեր քնանալ։ Վերջացնելը ուրիշ խնդիր մըն է, որովհետեւ երբեմն շատ ժամանակ կ'առնէ ընդունիլ։ Օրինակ, Յակոբներու պարագային, առաջին մէկուկէս էջը չեմ գիտեր քանի անգամ գրած եմ։ Հիմա երբ որ կը կարդամ, շատ պարզ բան մըն է։ Ինչո՞ւ դժուարութիւնը, որովհետեւ կ'ուզես բոլոր բաները տալ, առանց որ ասանկ հոտի, որ փնտռուած է։ Պէտք է ասանկ բնականութեան մը, պարզութեան մը հասնիս, կարծես թէ շուտ մը գրուեր է։ Այդ դժուար է։ Վարպետութիւն։ Լաւ, եթէ ուրիշ հարցում չի կայ, Գրիգորը պիտի մակագրէ գիրքերը, անոնք որ գիրք առին, խնդրեմ հրամցէք, այսպէսով կը փակենք երեկոն։ Շնորհակալութիւն բոլորիդ։